Ema hotu sei rona ó-nia lian. Ita liman, moras ba leten. Jesus moris la husik ita mesak, la husik domin melan. Kristu moris, no Nia hakarak ó moris. Loron di'ak ba foin-sa'e sira, benvindu mai fali iha programa Kristu Moris. Iha edisaun ba dala lima nian, iha ne'ebé ita sei ko'alia kona-ba kapítulu 5 husi Christus Vivit. Entaun iha kapítulu 5 Christus Vivit nian ne'e ko'alia kona-ba dalan foin-sa'e nian. Iha ne'ebá, iha númeru 134, Papa hahú ho pergunta importante ida. Oinsá mak atu hala'o ita-nia moris ne'e, liuliu ita-nia moris foin-sa'e nian ne'e, tuir roman evanjellu nian. Tanba sá mak Papa hahú ho pergunta ida-ne'e, tanba nia dehan tempu foin-sa'e nian ne'e, tempu grasa ida, tempu ida ne'ebé Maromak mak haruka mai ita, liuliu ba foin-sa'e sira, no tempu ida ne'ebé tuir loloos atu lori ksolok, atu lori esperansa, no mós atu lori bensaun. Entaun nia dehan ida-ne'e tempu ida atu mehi, no atu halo desizaun sira kona-ba moris nian. Ne'e duni Amu Papa mós lori ita atu hanoin fila fali kona-ba Kristu, ne'ebé iha evanjellu dala barak liu nia ko'alia kona-ba, nia fó isin-di'ak ba joven sira. Tanba sá, tanba nia hatene katak iha númeru 137 ne'e dehan foin-sa'e ne'e faze ida dezenvolvimentu personalidade nian, ne'ebé nakonu ho mehi, no tempu ida ne'ebé mós atu estabelese relasaun, no liuliu tanba iha tempu ida ne'ebé foin-sa'e sira sei hasoru difikuldades, hasoru dezafius, hasoru, ita bele dehan tentasaun oioin iha sira-nia moris. Aleinde ida-ne'e, iha kapítulu ne'ebé hanesan mós Papa konvida foin-sa'e sira atu brani foti risku iha moris. Tanba ne'e mak iha kapítulu Christus Vivit númeru ida iha ne'ebá, ne'ebé Papa dehan labele observa moris husi balkaun. Balkaun ne'e dehan katak ita labele, foin-sa'e sira labele tuur de'it, depois hateke ba moris ne'e la'o hanesan ne'e, ka ó la'o oinsá, la'o ba ne'ebé, labele hateke ba moris hanesan hateke husi balkaun de'it. Maibé liuliu atu envolve katak brani atu tama iha situasaun difisil nian, brani atu foti risku, liuliu atu bele hetan buat ne'ebé di'ak iha foin-sa'e ida ninia moris. Hafoin, iha númeru ne'ebé, iha parte ne'ebé hanesan, Papa mós dehan tempu foin-sa'e mak tempu atu mehi no halo desizaun. Foin-sa'e sira bolu atu la'o ba oin, maibé la haketak sira-nia an husi sira-nia abut. Tanba tentasaun hanesan lamentasaun, atu rende no ta'uk sei mai nafatin. Tanba ne'e foin-sa'e sira tenke iha korajen. Aleinde ida-ne'e, iha kapítulu ne'ebé hanesan mós Papa bolu foin-sa'e sira atu iha moris iha amizade. Papa dehan amizade la'ós dehan buat ruma ne'ebé momentáriu, buat ruma ne'ebé mai no liu lalais, lae, maibé buat ruma ne'ebé estavel, metin no atu akompaña. Tanba sá? Tanba iha situasaun susar nia laran, belun ida ne'ebé fiél ba ita, akompaña ita atu liuhusi dalan susar nian ne'e, belun ida-ne'e hanesan manifesta Maromak ninia domin ida ne'ebé hamutuk nafatin ho ita iha dalan terus, iha dalan susar nian. Depois buat seluk tan ne'ebé Papa ko'alia iha kapítulu ida-ne'e mak hanesan sai foin-sa'e ne'e, ne'ebé komprometidu no tenke hakat liu grupu ki'ik sira. Ne'e duni iha ne'ebá Papa dehan, nia husu ba foin-sa'e sira atu la fó atensaun de'it ba grupu ki'ik sira, maibé atu harii amizade sosiál iha ema hotu nia oin, servisu ba ema hotu, no tanba ohin loron dala ruma ema fokus liu ba ema nia grupu ki'ik sira, no haluha tiha kona-ba grupu boot sira. No iha ne'ebá mós Papa bolu foin-sa'e sira atu bele sai misionáriu sira ne'ebé brani atu fó sasin kona-ba evanjellu iha ne'ebé de'it. Foin-sa'e sira iha vokasaun atu fó sasin ba evanjellu iha fatin hotu ne'ebé sira hela ba, ho sira ninia moris. Tanba ne'e mak atu haklaken evanjellu ne'e la'ós servisu ema ida ka ema rua nian de'it. No foin-sa'e sira, se ita fila fali ba liafuan ohin karik, hanesan tuur iha balkaun atu haree de'it, lae. Papa konvida foin-sa'e sira atu sira partisipa mós iha servisu evanjelizasaun nian. Tanba ne'e mak iha ne'ebá nia dehan hanesan ne'e: Keta ta'uk hodi lori Kristu ba área hotu-hotu moris nian, ba periferia sosiedade nian, mós ba sira ne'ebé dook liu no indiferente. No Papa konvida ita atu sai misionáriu ne'ebé la ta'uk iha fatin hotu ne'ebé ita iha, no ho maluk naran de'it ita hetan. Besik iha ita-nia uma, ka sira ne'ebé dook, sira ne'ebé ita hasoru iha eskola, sira ne'ebé ita hasoru iha fatin servisu nian, iha ne'ebé de'it, iha ne'ebá Papa husu foin-sa'e sira atu lori ksolok evanjellu nian ba to'o ema sira iha ne'ebé de'it mak foin-sa'e sira atu bele hetan ba. Tanba ne'e mak iha kapítulu ida 5 ne'e, ita atu dehan loloos karik hanesan ne'e. Papa hatene katak situasaun foin-sa'e sira-nian ne'e hasoru dezafiu barak, hasoru difikuldade oioin. Maibé iha ne'ebá nia dehan dezafiu no difikuldade sira-ne'e labele halo foin-sa'e sira atu rende, maibé tenke halo foin-sa'e sira atu brani hakat liután ba oin. No nia mós asegura katak amizade ho Jesus, ida-ne'e mak sei halo ita atu tahan hasoru difikuldade sira-ne'e hotu. Aleinde amizade ho Jesus, buat ida ne'ebé importante mós iha ne'ebá mak atu iha amizade ho ita-nia maluk sira ne'ebé bele tulun ita supera difikuldades ne'ebé ita hasoru. I ne'e situasaun ida-ne'e sei halo foin-sa'e ida sai maduru liután. No halo foin-sa'e ida atu kompromete katak nia la'ós ba nia an de'it, maibé nia mós bele servisu ba sosiedade tomak, i no mós ba kreda. No ba sosiedade, maka atu halo hanesan obra karidade nian ba ema hotu-hotu, no iha kreda maka atu bele sai misionáriu sira ne'ebé brani atu lori ksolok evanjellu nian ba foin-sa'e sira seluk iha sira-nia moris. Maibé foin-sa'e sira ida ne'ebé metin iha sira-ninia abut. Ba maluk foin-sa'e sira hotu, ba sira ruma ne'ebé iha karik pergunta, bele hakerek iha komentáriu iha kraik ne'e, no keta haluha subscribe, like, no halo lakan butaun sinu nian, atu nune'e iha vídeo foun ruma karik bele fó hanoin ba imi, atu imi mós bele akompaña ida-ne'e. Adeus, loron di'ak ba imi hotu. Ema hotu sei rona ó-nia lian. Ita liman, moras ba leten. Jesus moris la husik ita mesak, la husik domin lakon. Kristu moris, no nia hakarak ó moris.